Lamshogo norok joto no ani kutal vlogo khaklai norok kaham no tongnai hini ang mo kaham no tamo hingke ang jirai niago thano nai tongo kaisa manui no nahanani bagui ani nogo a manui nangui tongmani bagui ang nahanai norok ani pulani simi paithak jora video no naidi haike saimanai do norok no ang sanai haipano norok nai tongdi ko paithak jora video naike saimanai ani mama bo iko aram nangjagui tongha gari rok maka saima thanga jirai rok hamjagi diba nari belai khena tongthokjagui tongo nai tongdi. Sok pai ke sung ta bo hingke je mani not lang phainani a jaga o nge ke nai tong din rok do ani mama tam khaima klai khana ge do wan jing no bini o sil tok jang ne do dai yang mai mehendi phul puno hingka ang kisa sele ro hani borong na video ti senya ka haima kai balo ka do video ang ti sajak liya ta nge yang go hingke ko kagos rok nai dong wa da rok sibil rok nai ta hingka tam khaina ka sele mani o srai rok bo sele jak tong ma kha hangka kai phaima balo ka srai rok to bisik tong na yang ka dupo ni mai bo khujak ba kena ga ko bono talang na phaikya inghi mono talang sinai ta mo gila ro scooty tongo morong nang nai tukjak liya angke obono talang sinai mono ang choice khaike ta ngai ko kuluk rogo mane rom changnai rok thasung ngai tongo ta nai tukjago hingke omono ke ang ekdom khano color hamjak suka amse hamjak mano omo khangka o ang je rom jangnai nai mani omo hayata hingke amsuk tam jani haingui tongo Nepal mura Nepal murah. Kalau din ka na. hango Ha? nang gusti rok tongo na sinijak borok tongo Sulit sa ta. Ini kan ini kita sana. Okay. Jangan. Bisa ta yang bisa ta. 사사가 사그래 지나봐 Kalau gundek jari. Itu murah. Nabi dia dia khatara daun dah. 어허 Taପରେ ওই jauh dari. Asrai. Customer dia dia. চারটা পারা Kai babari. চারটা বাড়ি চার গড়িয়া ও ঠিক Uno. Kami এদিকে কই যায় জানো? এদিকে পুরা পাকা হয়ে যায়। Iko dadu hingge o jaga no dogan no fudu bobo oro no scooty pai phungge bini omo hai tong hani suno yang oro khai seat khuluku yang am tikhege thok tinggi khuluk jagor hani phunugui tong da bini tong man bai ni sanga selain chemi yak laga bo suno khai phunugui tong da ngi ka bo sini yang rogu guri jag ekdom manda area sini jak am ti hinchau da ngai iko bobo suno oro phunugui tong pai jo top kam pai be kha ni tabo hingge tlang sinai finally bor tabo suno putro buina rang hinchau putro bo khagai pat thangma him photo budna bagi suno bachari kha ngi tabo hingke boni helmet rok tabo fi helmet free mano o jaga ono hingke ang pink color no hamjagui nana han tongmo se pink color gori che mana ono khushi ni to haigeta free o batai ta mo hane nge ta khe lottery bo tong phudo hingke first prize hingke ke enthor scooty first second ke mixture hingke third hingke gota smart watch hingke koitere gun janchi lottery pogis thanga bahai no chabi simple ya farai photo buinya na bagai iko tabu ya fana nai tongo hi singe municipal ke o tabu scooty shudu da paike ke mo haike chabi ya farba ni ko mama me pawo bo borok no bo photo bu sinai o jaga o pasa dihni konorok no kuni man tokana bahai nang jakhan ro ani video no comment khlai sari do mo han short short kisa kisa ti sainar man chuwa han hai te san ro pai kete kisa ketal video bo malai finai